Hai bai rok, norok nai tong Kokborok Kothoma YouTube channel. Phaidi hwnkhe chwng tini bo topic no tubui nai belai no nangmani, belai no huijak tai chini Tiprasa ni je bisingo belai kheno buchiya mang no kwbang, tai saimaya mang no kwbang, obo hai je belai kheno chini laibumani, belai no nangmani, tai belai no kirima sincha, belai no uanama sincha, tini no main topic wngkha, tini ni belai no nangmani topic wngkha, chini o je 1980 je 8 June no je danga wngmani, riot, hai khe ba danga wngwi je hajar hajar borok thwimani, o topic no swbai sukrubwi chwng o Kokborok Kothoma twi khe chwng tini swrai swrai khe yaphangni theke buchuk tabuk sak jora twi chwng tamo wngwi tong chini Tiprasa, bahai khe danga nang phaikha, bwswk wngkha abo chwng ang main main topic topic tai je nangmani nangmani no shortcut khlainai. O shortcut kok sama bai phano norokno ang swbai sukrubwi buchi manai jak khlainai. Ang tabuk phaidi o Kokborok Kothoma o chwng chengwi thanglainai. Bayarok chwng jotono khwnao buini khukrogo rwai rwai 1980, 8 June ni 1980 o belai kheno danga wansa Tiprasa danga wnglaikha hinwi nai chwng rwai rwai je bwrwi burarokni khukrogo khwnao. Chwng belai no agini je kokrokno rwai rwai khwnamani, mwrwi mwrwi khwnamano sana thangkhe chwng je Samacharan Tripura, Nogendra Jamatia borokni kokrok kisa misa mwrwi marai haino khwnaprai khwnaprai khe khwnao buchi maya. Tai Autonomous District Council tamo hwn abo chwng buchi maya. Tai TUJS borok kaisa party khlainai tamo tamo khlaikha abo bo chwng buchi maya. Tai danga o borok Tiprasa rok thwikha na wansa rok thwikha abo chwng bahai khe buchi maya. Tai tamoni bagwi nai danga wngnani nangkha, bosongno wngkha, bahai khe thwikha, abo bo chwng kaham khe cherwi sukrubwi salai maya. O danga puila bahai khe chengjak abo bo chwng kaham khe cherwi maya. Tai phaidi hwnkhe chwng o Autonomous District Council obo chwng bahai khe mankha abo bo chwng sukrubjagwi thangano. Tai chini o je danga wnglainai je wansa Tiprasa tanglaimani puila yaphang bahai khe chengjakha, bahai khe tanglaikha, biyang thwikha abo bo chwng kaham khe cherwi thanglaino. Tai je rumor sakhe gujob je wansa rok khe ba Tiprasa rok wansa rokno bwtharkukha hinwi sakha, yang Tiprasa rok khe ba wansa rokno bwtharkukha hinwi sakha. Tai abo aswk je agini media kwrwi, tai sabo le a jora o je phone kwrwi, kunu kwrwi, gari rok aswk kom bohut. Tai a jora rogo sabo le aswk je ayang bwswk tanjakha, yang bwswk tanjakha, sabo le aswk naisa thunai le tong. Tai aboni bagwino je sabo bwswk thwikha abo hwnkhe belai romwi manani kutuk hwnwi mano. Tai government rokni je swijak rok hwnkhe 200 ki 250 jona thwikha, tai Tiprasa rok khe kisa phano thwiliya, abo hai rok khe rok swijak tongo. Tai kintu haphino hajar hajar borok kwthwi hwnkhe belai kheno manani nangkha. Chwng je o 1980 8 June ni o danga je wansa Tiprasa tanglaimani omono chwng kaham khe swbai sukrubwi buchina thang hwnkhe chwng 1980 ni teisa ukolok chwng usulwi thanglainani nangnai. Tamni bagwi hwnkhe chwng shortcut no twinai chwng kaham khe buchi mana twi khlaiwi. Chwng 1980 son je danga ni sai swkang chwng usulwi thangkha hwnkhe tamo tamo boptwi nukjakha hwnkhe je belai kheno thwngkwrwng rok je party thwnglaikha, politics thwnglaikha, je kwchak kwkhwrang kormo Congress wngkha, abo hai rok khe thwnglai te thwnglai te khe tamo wngkha hwnkhe ayang je 1971 sono je Pakistan, Bangladesh borok belai kheno judo nanglainani nangkha, tai thwilai thanglai wnglainani nangkha. Tai abo hai khe thwilai thanglai wngphuru hwnkhe no je ma kharbaikha je a jagani Hindu Bangali rok belai kheno hao hao khe ma kharbaikha. Aroni bisingo chini je Tripura hwnkhe belai kheno tin digi Bangladesh tongma bai chini Tripura ono bisirbak habwi phainani nangkukha. Tai hakhe 3-4 lakh abo hai khe habwi phaikha hwnkhe no je aphuru wngkha chini o India o je Pradhan Mantri hwnkhe Indira Gandhi. Tai Bangladesh o hwnkhe Mujibur Rahman, Sheikh Hasina ni bupha. Tai obo hai khe je Pakistan bai judo rwlaite rwlaite hwnkhe no je India song hwnkhe to Bangladesh no je phan rwini jidri mankha. Tobo a jora o je Bangladesh ni Hindu Bangali rok je Tripura o belai kheno hapainani nangkha. Tai aphuru hwnkhe no je o jagani indigenous jala Tiprasa rok je hani bwsa rok borok hwnkhe belai kheno tong kesemnani nangkha. Tai chini raja rok je chini Tiprasa rokni bagwi reserve khlai kwlang thangjak bo tongo. Tai o reserve no swbai lainani nangkha politics bai khe tabuk janija jatigoto no tisa lainani bagwi. Tei baksa baksa khe ba Bangladesh ni borok no sitok laikha, Bangladesh ni borok no sitok lainai logi logi no kagoj potro lainai vote na lainani chengkha, o bai khela dula rok belai kheno chengkha je a 1971 sono Bangladesh o je Pakistan bai Bangladesh no judo rwinai Bangladesh ni Hindu wanjwi rok kharima phaiphuru hwnkha no o je Tripura o belai kheno lakh lakh je Hindu Bangali rok hapaikha. Tei hapaikha hwnkhe no jara o Tripura o hwnkha hwnkhe belai kheno politics thwnglainani bai je CPM Congress hwnlainai belai kheno o wansa rokno baksa khe tona hwnkha. O je Bangladesh ni wansa rok hapainai rokno vote nana bagwi borokno baksa jotno khainai, vote nana bagwi borokno document je voter I card rok rwbainani nangkha. Baksa baksa hwnkha ba je o wansa rokno rwkhlai nangnai hano hamjagwi hani bwsarok obo hai khe belai kheno chachara nanglainani nangkha. Thwngnai bo thwngkha aswkno tai yang jara hano hamjaknai bo hamjakha, belai kheno aphuru chachara nanglaimani jora bo nukjaknani nangkha. Tai obo hai khe je chachara nanglaite nanglaite je chini raja rok je tribal rokni bagwi jara indigenous chini Tiprasa rokni bagwi je reserve ha ri kwlang thangmani, a reserve hano swbai lainani chengkha. Tai Bangladesh ni je Hindu wanjwi rokno hwnkha khe a reserve swbai borokno oro purno bason hai khe tongnani bagwi sujuk ma rwnai hinwi nai podre pod kheno kok banglainani nangkha. Tai hai khe kok banglaite banglaite hwnkha khe no tamo wnglaikha hwnkha khe abo hai khe je raja no reserve no swbainai purno bason rwnani naijak phuru hwnkhe no je o hani malik je Tiprasa rok borok khe jolina nangkha je o reserve no tangwi swbainani nang. Obo hai khe je kok banglaite banglaite hwnkha no o je Bangladesh ni o je lakh lakh borok Hindu wanjwi no chwng tonwi maya hinwi kok banglainani nangkha hwnkhe no aphuru khe no je government rok obo hai khe je uansukna nangkha borok Bangladesh o phirokna soiliya hwnkhe tai or Tripura o bo tonwi maya hwnkhe bongno Andaman Nicobar borokno kaisa island no rohor sinai hinwi bo aphuru kok tisajaknani nangkha. Tai rwai rwai je sajagwi phaimani kok hwnkha khe tabuk romdi je o Andaman Nicobar o je borokno island o rohornani hwnkha khe ang ano swkang bwthakradi hinwi Dosro Deb je oro purno bason hinwi kaisa andolon khlaijagwi nai je o wansa rokno kasui narwkha obo hai rok bo rwai rwai sajaknani nango. Tai a bagwino Andaman Nicobar o je o Hindu Bangali rokno rohoryawi nai borokno je o Tripura ni ha o no borokno settlement khlainai, borokno purno bason khlainai, andolon khlailainai, tai o wansa rokno hai kheno settlement khlai rwjaknani bo nangkha. Hai kheno twrwk twrwk khe je o jagani indigenous jara Tiprasa rok hai khe wansa rok danga wngnani twrwk twrwk chengnani nangkha. Tai jara sinai nuknai rok tabuk Sama Charan songrok hindi, Nogendro Jamatia songrok hindi, borok uansuk laikha jara sinai nuknai rok kwbangma uansuk laino borok omo hai khe wnglai liya, mo party bai khe chwng omo hai khe thwngjagwi chaliya, chwngbo kaisa party tisana nangsinai hinwi nai uansuk laino TUJS hinwi nai kaisa borok songothon kaisa swnam lainani nangkha. 1967 sal tai 10 June no je Kaita Kwpra Khiru Debbarmani nokhlao joto jara sinai nuknai Tiprasa rok phailainai kaisa chwng omo hai je songothon swnam nangnai, party swnam nangsinai. Obo wngkha muya chanai, chakhi chanai, gudok chanai, chwng Tiprasa jotono thangsa hinwi nai borok kaisa TUJS borok 1967 10 tarikho je Kaita Kwpra Khiru Debbarmani nokhlao borok o songothon TUJS no achai rinani bo nangkha hinwi bo sajaknani nango. O TUJS je bahai khe songothon swnam laikha hwnkhe borokni kaisa tinta demand tongo. Tai borok wngkha tinta demand narwgwi borok TUJS khlainani nangkha. Number one point wngkha beaini babe bhumi hosto phirot dite hobe, number one. Number two hwnkha hwnkhe bideshi bitoron. Number three o hwnkha hwnkhe Autonomous District Council. O tinta point no twinai jeske phano borok songothon kwrak khlainani nangkha, chakri chanai, gudok chanai, mosdeng chanai hinwi nai jotto Tiprasa no thangsa wnglainani nangkha, hai khe Tiprasa rok basi glakha hwnwi nai belai kheno kwrak khlainai TUJS borok songothon khlainani nangkha. Jephuru reserve swbainai je o Bangladesh ni Hindu Bangali rokno tonani bagwi nai je chini o reserve swbaijak phuru hwnkhe no je chini Tiprasa rokni nok rok mayung rok bai khe swbaijaknani nangkha. Tai o je wansa rokno settlement khlainani bagwi wansa rokno mang je subida rwnani nangkha. Chini Tiprasa rok hwnkhe twrwk twrwk khe je bolong holong je hapung hatai bwkhak khe rwktharnani nangkha, belai kheno obab wngnani nangkha. Tai sujug subida hwnkhe je o Bangladesh ni Hindu wanjwi rok borok mangno nabainani nangkha. Tai chakiri bakiri government ni je kunu sujug subida wngwi borok mang manani nangkha. Tai jara o hani bwsa Tiprasa rok hwnkhe borok twrwk twrwk khlai teibo obab nangnani, machaya manwng yangnani nangkha, nok huk kwrwi wngnani nangkha, tai bolong bolong huk khlainai ma kharnani nangkha, tai borokni sujug subida ekdom kwrwi machaya manwng yangnani nangkha. Tai je Bangladesh ni wansa rok hwnkhe borok khe je sorkar government ni je facility chakiri bakiri wngthung, je kunu facility borok mang manwi tongnani nangkha. Tai obo hai kheno twrwk twrwk khe je Bangali Hindu je Bangladesh ni phainai rok bai tai o jagani je indigenous Tiprasa rok borok twrwk twrwk khe sotru wng lainani chengrwrwkha. Tai TUJS bo haino kaham khe mokol kwchwng khlai tamo yapri nana nang borok bo haino twrwk twrwk khe je Motha hai khe ba je kwrak khe dol Tiprasa rokno thumnani bo phairwrwkha. Tai aphuru khe twrwk twrwk khe TUJS ni je songothon bo torna nangrwrwkha, Tiprasa rok busi baina nangrwrwkha, tai belai kheno wansa rok bai satok pitok khlaijaknani nangkha, tai aphuru khe Tiprasa rok bo businani rwngrwrwkha, tai belai kheno sasti masa ma nwngya bo wngmani bai aphuru khe belai no kok pilainani nangkha je Tiprasa wansa no belai kheno oro sotru wng lainani nangkha. Tai aphuru kheno je Tiprasa rok obo hai khe kok nalaikha je phadi chwng haino se machaya haino se ma nwngya hwnkhe chwng nangkhe hakhe phano thwisino, chaya nwngya phano thwisino, tobo chwng kaisa je andolon khlaimani abono yakaya hwnwi nai Tiprasa rok jotono kok thangsa wng lainani nangkha. Abo tamo khe je andolon khainani borok chenglaikha hwnkhe je chwng bazar hujaro bwsa thanglailiya, je khorosa torosa rok wansani yakni manwi khwnwi rok chwng se pailiya, bwsa chalailiya, tai bazar hujar abo hai kheno automatic bon ma wngnai, tai borok swngchara bahai khe tongman abo hai khe nainani bagwino je jotto Tiprasa hani bwsarok bazaro, bazar hujaro kisa phano thanglailiya, tai nangkha chaya, nangkha som chaliya, berama chaliya, mo chaliya, chwng bazaro khe phano thanglailiya hwnwi nai jotto Tiprasano thangsa wnglainai, kwrak wnglainai, bazar hujaro thangya wngma bai tai bazarok belai kheno bon wngwi tongnani nangkha. Tabuk jora khnamani obo hai khe cholimang cholimang 14 din jora twi andolon chengjakha hwnwi bo khnao. Obo hai khe je chaya nwngya bazar hujaro thangyawi bazar bondo rwi tongmani jora hwnkhe no je Lembu Sora hwnwi je para tongo, bazar tongo, a bazar wngkha Pradip Debbarma bo wansani yakni je androso 15 puisa bai khe thaisa paina naimani thani o dam khlai lai phuru tokra tokri wng lainai, hisab khlai lainai. Tei aphuru je wansarok bai kok banglai hwnkhe no o Pradip Debbarma bo aphuru phano belai kheno porijak, graduation khaijak a jorao. Tai bo androso paina naiphuru 15 puisa tai hisab tisab bul wnglaima bai a bazar bon jorao o Pradip Debbarma aswk porijak nukjak borokno a wansarok bulaimang bulaimang o Pradip Debbarmano puila bwtharwi rwnani nangkha. Abo tamni bagwi hinkhe androso thaisa pailaimani dar twi se twrwk twrwk torte torte tension wnglaite wnglaite wnglainani nangsio. Tai jephuru o Pradip Debbarma androso paina thangwi nai je o Lembu Sora o bwtharjak hinwi khnakha hwnkhe no Tiprasa rok bo belai kheno jolijak lainani nangkha. Tai jolijak lainai Nirpendra Nagar colony je wansa rok tongmani jaga no Tiprasa rok thangwi nai je 9 June 1980 sono thangwi nai o Nirpendra colony wansa rokni para o thangwi Tiprasa rok sokchai rinani bo thai thai bo jaga jaga o o bai khe tanglaikha. Tai obo wngkha kisa norok o video kisa nainai. Manliya hwnkhe chwng chini ha-o tongtwtwino kha khibiui kiri korok kwrwi khlaiwi thang laisu khlai manliya hwnkhe chwng o ha-o tongwi ba tamo khaisinani? Hwnkhe phaidi chwng tei bazar bujur khe se khlai lailiya, chwng chaya phano thwi laisinai hwnwi bazar bon khlai laikha. Hwnkhe bazar bon khlai laikha hwnkhe no tamo wngkha hwnkhe aphuru jesa khe phano wngkha, tamo hwnai jati kainwini bisingo walai rwui kaisa danga snamnani abo hai khlai chesta nakha CPM je wngkha tongnai sorkar tongnai rok. Yagulo tamo wngkha Nripen Chakraborty yango kubuino suplai kwlang thangkha ta Tipra bai, tamo hwnai chini o jagani je wansa tongnai rokno suplai kwlang thangkha hwnkhe bo phataro thang phaikha. Hwnkhe aphuru khe oro wansa Tipra tanlai suklai wnglaikha ta. Puila bo jaga rogo, bo thai rogo. Puila hwnkha hwnkhe abo sadar chikon tei kaisa manwi bai se. Anaros thaisani dam omtwi ta. Anaros thaisani dam aphuru 15 puisa. Hwnkhe anaros kotorma ni dam 15 puisa. Belai kotorma hwnkhe charina rok a jorao. Hwnkhe abo Lembu Sora bo. Lembu Sora bo khoroksa ang bumung khe pokha bini. Anaros pailai thani o 15 puisa rwlai thani o kok banglaikha ta kisa. Aswk bangya. Jeta puisa mukor, anaros ni dam rwlai thani kisa kok bangwi chini o Tiprasa. Aphuru no bo graduation khaijak. Oh, painai de kok, mane painai de Tiprasa na phalnai de Tiprasa? Painai Tiprasa. Oh. Lembu Sora o abo. Oh. Hwnkhe o kono o je Tiprasano wngkoi tanwi khibkha ta borok. Oh, a jaga lijagwi ta a je chini Tiprasa rok tanjago hwnwi borok hwnkha ta. Hwnkhe no A je wngko 9 tarikh o wngko Nripendra Nagar colony sokjak khaino 10 tarikh o khe sara Tripura ni wansa rok Mandai phai kuthum laikha. Oro pura Mandai o khe pura wansa aphuru. Population kwbang wansa. Hinkhe joto Tripura rajyo ni wansa rok phaiwi o jaga kuthum laikha je Tiprasa oroni pura Tiprasa rokno pai khibai sinai hinwi. Bwthar khibai sinai. Hinkhe ulo tamo wngkha abo borok meeting khlai laikha. Hinkhe meeting khlai laikha hinkhe mane bahai khe thang lainai, biyang biyang bo side o thang lainai abo wansa rok kwrwngsa jaga o meeting khlai laikha ta. Kok chap laikha ta. Kok chap laikha ta. Hinkhe kok chap lai phuru khe a dino 10 tarikh. Hinkhe o je kok chap laio hwnwi abo jotono khwnalai thang baikha. Hinkhe kwbangma Tiprasa rok bo haino a jaga Tiprasa rokno paina nai baikha pho hwnwi khwnaui borok phai laikha ta. Hinkhe Tiprasa rok phai laikha hinkhe borok abono nugwi a je meeting khainai wansa rok abono nugwi borok kirijak laikha. Borok khe wansukha chwngno paibainani bagwi phaikha hinwi wansukha. Asole Tiprasa rok khe bong Tiprasa rokno mwthangna bagwi phaima se abo. Mane rokha khaina ta. Hai hwnwi phaima ba borok a dol nugwi ulta buji kha ta. Ulta bujiwi ulo khai mukulaikha, tam hwnai, dui dol ni bisingo songorso nanglaikha ta. Nanglaiwi khoroksa khoroksa o jagani borok rok bo thwikha, wansa rok. O Mandai ni ta. Tiprasa rok bo thwikha. Hinkhe Tiprasa rok kwbangma no thwikha. Bagma, Bagma phasing rogo ayang Khumpuilwng. Aro rogo nini Ompi, hinkhe aro rogo tei kaisa khe Champamura hinwi kaisa Agartala gana o Champamura. Jeta o Khairpur tei je bypass tongo lama, ayang o Champamura hinwi Tipra rokni para kaisa tongo. O Champamura ni Tiprasa rok, sompurno Tiprasa rok pai thang baikha, tanjagwi pai baikha sa. Abo kono gona kaiya. Karon Tiprasa rokni kono media kwrwi, Tiprasa rokni kono print media kwrwi, aphuru khe to TV rok wngya kho. Hwnkhe print media Tiprasa rokni kaisa bo kwrwi. Am bagwi Tiprasa aswk thwimani kaisa bo borok record tei tisaya. Tamni bagwi hwnkhe joto record khlainai ba joto reporter rok se mang ba. Hwnkhe nini no khai kono jaga thwio hwnwi tisaya ta. Kintu hajar hajar Tiprasa rok aphuru tanwi bwtharjakha, sulwi bwtharjakha. Jemon Kalinagar o Kunjo Debbarma hwnwi khoroksa kuwa kwcham kaisa tongo. A kuwa o bono khiklaiwi, waisa no tei wa kolok rok bai sukagwi mamang bono bwtharkha. O Kunjo Debbarma no. Abo hai khe kwbangma ayang amtwi khe bwtharkha. Hinkhe aborok kono kaisa phano record o kaiya. Amtwi ta. Omo hai khe tanglai je thwilai je belai kheno nok sokcha laikha, buphre laikha, nini bwrwi bwsano phiyok liya, tei chwrai rokno phiyok liya. Laikha, khita laikha, kuwa rogo sup lainai, bwtha laikha. Tai obo hai khe bwtha lai sokcha lainai, riphrik lainai, ekdom kirmai sincha khe bokhorok tansui sasui rwlai phuru belai no kirmai sincha wngnani nangkha. Tai o Tripura ni police rok kisa bono methebwi manani kunu phano borokni upojukto kwrwikha. Tai obo hai kheno je rwlaite rwlaite hwnkhe no borok khe je borokni sangbadik tongo, tai jara borokni press khainai rok tongo, je borokni potrika sapoknai rok tongo, Doinik Sombad rogo hwnkhe sudu wansa rokno tanjago, wansa rokno tanjago hwnwi nai ayang saklai tongnani nangkha. Tai radio kaisa tongo, ai radio o bahaino je wansa rokno tanjago hwnwi saklai tongnani nangkha. Tai Tiprasa rok je tanjagwi thwijakmani abo hwnkhe kebo phano kok tisanai kwrwi. Tamni bagwi hwnkhe a jorao kunu social media rok kwrwi, sudu ekmatro sangbadik rok tongo, tai chini Tiprasa rokni bisingo hwnkhe kunu omtwi press rok khlainai sudu kwrwi. Tai aboni bagwino Tiprasa rok thwimani hwnkhe kisa phano government ni hisabo rwjakya, tei rwjak phano kaham khe rwjakya, tei bwswk jona thwikha abo bo kaham khe clear khe sai malaiya. A jorao danga wngphuru je mukhyamantri sabo hwnkhe chini borokno je Dosoroth Deb. Dosoroth Deb wngkha aphuru bo upo mukhyamantri, tai mukhyamantri hwnkhe Nipen Chakraborty. O Nipen Chakraborty wngkha bo mokol hamya hwnwi Kolkata naijakna hwnwi thangkha, tai yang Tiprasa bai wansano hwnkhe hor swnwi kwlang thangkha, tai Dosoroth Debno hwnkhe kwlang thanani nangkha. Tai a jorao no je omo hai danga bo chengjaknani nangkha. Tanglai thwilai belai kheno thwilai thanglai wnglaikha, tai aphuru hwnkhe no jara o Tripura ni police rok tamo khaina nangkha hwnkhe borok sabno dus berkha hwnkhe TUJS no se je neta rokno sabno rombainani, romwi nai jelo dai bubainani nangkha. Tai hakhe jelo je chobainai bulainani nangkha, tai obo hai khe je kuna kuni hwnkhe tanglai thwilai tonglainani nangkha, tai jara Tiprasa rok je wansa rokno aro barao tongnai rok bahaino belai kheno bwthajak baina nangkha. Tei obo hai khe je gari rogo kasui tanglainani nangkha, obo hai khe tanglai tonglaimani jora hwnkhe no je Delhi thangwi sainai sabole tongsinai. Tai o Delhi thangwi je sainai je o bwrwi wngkha je chini tabuk je laibuma chini Tiprasa rokni bisingo khe borok belai kheno chini bagwi heroine hinwi mano. Tai a jorao Nogendra Jamatia ni bihik chong wngthung, tai borok Delhi o koanjwi mantwi maya twi khe, tai Hindi mantwi maya twi khe, English to maya no Indira Gandhi no sai kabwi sainani nangkha, yathek romwi sainani nangkha. Tai saiphuru ni simi hwnkhe no je o Indira Gandhi IC hinwi nai, Nayana hinwi nai, bo o je chini borom gwnang, chini borom gwnang o bwrwi rok sabo hwnkhe norok kisa nai nai di. O bwrwi rok borok je Delhi thangwi nai Indira Gandhi bai khe tam tam kok ma saka a danga ni molo o, tai sak sak no o bwrwi rokni khuktwi bo norok kisa khwnaui nai nai. Ani bumung hwnkhe Pabitra Bhakti Jamatia. Bumung bo haino Pabitra Rani Jamatia. Bo Indira Gandhi Prime Minister malaimani kok sa hwnkhe to kok kwbangma kok paimung se kwrwi. Tabukni chwrairok bo asa sabai ma samaya siya, buma bupha okra rok sakhe se sinai. Tamo khe aphuru no danga hwnwi tak chwrairok kisa. Bazar bo ta bon ta bon bazar. Ta nwng to phalwi tongmani hai pho ang aro paiwi liya ta. Onirdishto kaler jonno bazar bon ta kongmani bo hwnkhe ni hosta. Aphuruni kahini no Drishyonanda no tak phunuk manliya. Aphuru ai photo bo kwrwi, video camera bo khaimaya. Mai song songwi, maichu maichu balting balting silbe tilang ai bolong di khlai mai dul dul song bai roroi jono khosa khosa ba charwi bai jago chwrai khonai rok no hwnkhe. Hagini talsa tonglaikha ta. Ulo hwnkhe NCT rok khobor rokha. Ayang borok jogajog khlai langkha, Delhi thangwi le hanliya. Jephano kaisa mimang sanai. Gani Prince Chakraborty bahaini tong sukrijakha. Malai phaidi hwnwi waini waitham bo borok rohorkha. Borok bo chwng thangliya ta. Chini borok hajar hajar jail o chojak, phiyokgra de nwng. Chini masa emoni bwswk bolongo kwlai tongkha chwng kwrwi. Chwng withdraw chwng tisangmaya. Hinkhe yang chini kiching Horinath, Horinath babu to sini bwle. Taro to jotono Bijoy Rangkhol soro to babu sol borok to jail mang si gwja. Hinkhe aphuru hinkhe no chini Horinath babu bai tangni kwmwi borok hinkhe salaikha, omo chwng oro tong haliya. Baire phani thangwi, chwng baire thangwi media theke phani aroni Shillong tongtwtwi phani baire tongwi chwng prokash ma khai sinai Tripura hao to wansa rok chini obono jogajog wngnai borok hinkhe no tak chini yang Amarpur twi, Kalajari twi khlaiwi Mizoram o Aizawl o hawi Aizawl ni pore khe borok Shillong thanglaikha. Shillong thang aro no borok kwnwi thang sawi aphuru se borok Tripura ni chini je danga nangmani chini borok, bwrwi aphuru theke se borok sijao. Aphuru khe borok Horinath babu bai tak nini kwmwi aphuru borok 2-3 mas aro tonglai borok prokash khlaikha. Hakhe se Tripura ni je koktwma borok khwnagwi Joel Singh no pura nini Indira Gandhi roi rohorwi oro bo naikhlai phai. Hinkhe ni kwbwi naiphai kheno bo ulta. Aro thang singkhe pahari no horjak chini borokni aro thang. Thanglaisu phailaisu khlainai je nailainani nangkha. Tei aphuru khe Tiprasa rok tamo naikha, tamni bagwi borok Autonomous District Council borok sanmani kwlaikha hinwi nai je chethroi nainani nangkha hwnkhe kubui kubui no obo nukjakha je Indro Mujid hinwi kaisa chukti khlaijak tongo je o Bangladesh ni lakh lakh je o Tripura o phaiwi sornathi wng tongphaimani. Abo wngkha je Sheikh Hasina ni bupha Mujibur Rahman bai khe Indira Gandhi chukti khlainai, oro 3-4 lakh je sornathi tubumani abo phirojayani bagwi se obo hai danga wngo hwnwi bo sajaknani nango. O Tiprasa rokni je ha, hai khe ba tongwi se thanani upcoming future no naraknani bagwi hwnkha khe je jeske phano je Autonomous District Council jeske phano mana nangnai nangnai hwnwi nai. Aphuru khe o Indira Gandhi bo soi rwinai Autonomous District Council no soi rwinai manani nangkha. Tai obo wngkha 1984 24 August sono je approve khlai rwjaknani nangkha je Autonomous District Council tabuk chini ADC area hwnwi nai chwng tabuk sai tongmani obono aphuru no manani nangkha. 24 August 1984 o chini o Autonomous District Council chwng Indira Gandhi bai khe signature khlainai chini o ADC area no je approve khlai rohorjaknani nangkha. Tai chwng obono muitu nara nangnai je 24 August je 1984 sono no thekeno je tai bwswk neta kotor kotor o je songram khlaikha hajar hajar borok o je Autonomous District Council ni bagwi jan rwkha, pran rwkha, tabok hai wngwi se ADC Autonomous District Council hinwi chwng tabok salainai, chwng oro tabok MDC hindi, EM hindi, CM hindi chwng tabok vote bachalai tonglai mano. Obo wngkha belai kheno contribution tongo, tai je chini neta kotor kotor rok ni belai kheno borokni obodan tongo hinwi chwng uansugwi mano. Chwng o je danga wngmani 1800 thaisa pailai phuruni theke chenglainai je hajar hajar borok tanglai thwilaimani omo chwng ang je shortcut khe swbai sukrui samani kha khaio norokno buchi bai khna hwnwi. O danga wnglaimani thwilaimani obo sobse je songothon tamo songothon hwnkhe TUJS no oro sobse chini songothon nukjaknani nango. Tai borokni obodan no chwng tabuk Autonomous District Council o bo mano, ADC bo mano hwnwi bo mano. Tai hajar hajar borok thwinai aborokni obodan bo chini thani ta phano tongo hwnwi bo chwng mano. Tamni bai hwnkhe borok hajar hajar jan liya, tai o TUJS borok jodi songothon khainai, borok jodi chaya nwngya khlaiwi 14 din je bazar hujar thangya bondo khlai tongya khe, tini obo hai ebo thwilai glak kamo, tai tabuk Autonomous District Council bo chwng manglak kamo. Tabuk sak jora hwnkhe chwng bwswgo thangwi sogwi kamo, abo norokno comment khlai sadi. Oro chwng jekheno TUJS no chwng sana thangkhe belai no kaham bolainani nango, tabuk TUJS biyang kwmakha. Asa agi je samung kaham kaham khlainai, je chini Tiprasani je suk subidarno aswk khe borok tubui phaimani, tabuk TUJS biyang kwmakha, abo belai kheno swngmung tongo. Tai chini Tiprasarok rangni bagwi da wngkha, simani bagwi da wngkha, na hani bagwi da wngkha, jatni bagwi da wngkha, tamni bagwi da wngkha, politics belai kheno chikon chikon kai rwnani nangkha. Chini Tiprasarokni bisingo je regional party hinwi je khajakmani bwswk khe bangkha, bwswk khe bangkha, abo tai sanani kwrwikha. Tai a bangmani bagwi TUJS bo haino tabuk kwrwikha hinwi bo mano. Phaidi hwnkhe chwng omo bwskangni je video o ang tamo tamo je regional party chini Tiprasarokni bagwi aswk khe bangkha, sab tam khlaikha ang abo twrwk twrwk khe swbai sukurwi phainani bagwi phai tongo. Norok chwng kare nai tongni Kokborok kothoma, tai norok like, comment, share tei subscribe bell icon khaina bagwi ta pokdi. Tinini bagwi aswkno chitwng. Norok jotono kaham tongni, jotono hambai tai khulumbai khe.